Morgan, would you like to start? Okay, so はじめまして、私はモーガンです。どうぞよろしく。That's where my Japanese ends. I'm sorry. Okay, so now I will talk about three things. So the first is just an introduction to me and the work that I do. Then I'll talk about my filmmaking. And then lastly, we'll just discuss the project that I'm doing on the residency in Sapporo. 皆さん、so I'll just translate. ありがとうございます。ですね、まずは自己紹介ということで、映像作品作ってるんですけれども、どういうような映像作品を作っているか、どうやって映像作品を作っているかということを説明させていただいて、それで今今回札幌で、滞在制作するにあたってどういうことをしたいかということを今日お話ししたいと思います。Okay, so ちょっと待って。Can I share my screen? Yeah, you should be able to. Do you... Yeah, okay. Okay, can you see this picture? Yep, perfect. Okay, so this picture represents everything that I do as a creative individual. この写真で見えるのが全部私の活動、これ全部やっています。If we start これは Is that right? Okay. Yep. This is an image of me in a suit playing music live. 一番左上が私が音楽をやっているところです。自分がその音楽の。So first occupation, musician. まず一つは私はミュージシャンです。What kind of music? Rock? Everything. Everything, yeah. Yes, hi. But I can say more maybe later. But I'll keep going because there's a lot to talk about. Okay. But yeah, everything. So first occupation. Second occupation is これは this is a still image from a film that I've made. So second occupation, filmmaker. で右上の画像なんですけど、これは私の映像作品の、静止画なんですけど、ということで、映像作家でもあります。And let's move to this one below. This image here is the front cover of a magazine called Art Monthly, and I've chosen it because in this issue I have an article. So this is third occupation, writer. 3つ目の職業なんですけど、右下の、雑誌のカバーが写ってると思うんですけども、アートマンスリーっていう結構イギリスではなんていうか現代アートの老舗の、雑誌なんですけど、これに定期的に寄稿していて、批評家としてライターとしても活動しています。Okay, so fourth occupation is this photograph below here. This is a picture of me and a tap dancer called Savion Glover, and it is from a television program that I presented about his dancing. So this is fourth occupation, broadcaster. 真ん中の下の写真なんですけども、これは
この左の方がダンサー、タップダンサーというとかな、タップダンサーの人で、この人と一緒にテレビの番組をプレゼンターとして、出演していました。ということで、テレビプレゼンターでもあります。Okay, and fifth and final occupation. This is an exhibition I curated at a gallery in London in 2014, but this is an example of my fifth occupation, curator. で、5つ目の職業なんですけども、一番左下の写真なんですけど、これは私がロンドンのギャラリーでキュレーションした、展覧会の写真なんですけども、キュレーターとしても活動しています。So the thing that unifies all of these different activities for me is expression, self-expression, either my self-expression or the self-expression of others. So art really is the thing that links all of them. And so for me, it doesn't feel, what's the word? It feels cohesive. Yeah. 全然違う活動のように思えるかもしれないんですけども、とにかく自分の表現と他の人の表現ということで、やっぱりアートっていうものがこのいろんな活動を自分の活動を、その別々のものとして考えるのではなくって全て共通していて、一つのものこう一緒に存在しているような感じだと思います。Nevertheless, my main occupation and the way that I will be working on this residency with S-AIR is as an artist working with moving image or as a filmmaker. 今回ですね、S-AIR の滞在制作に参加するにあたってですね、一応映像作家として今回は参加したいというふうに思ってます。Okay, so now I'll just talk briefly about my filmmaking practice. Oh, okay. Okay. 次はですね、映像ということで、自分の映像作品について、それから制作の、どうやって制作しているかということを話したいと思います。So my filmmaking practice is sort of separates into maybe two approaches. The first approach is a more abstract, experimental, and poetic, expressionistic form. 2つあるんですけども、1つは、こう画面、その表現が詩的な、表現をしているものがまず1つあります。ちょっとusually for this practice, I make films using my my 16mm camera. You have to wind up and then press it to go. で、16ミリのカメラ使ったりしています。So these are images of 5 films that I have made using this camera. この、5つの画像は、それぞれ作品なんですけども、すべて、このカメラを使って撮影しました。カメラを使って撮影したものも入っているという感じですね。And generally, I don't explore specific themes in my work. I try to go wherever my interest takes me. But one of the things that I think does happen quite regularly is an interest in subculture, an interest in self-expression, an interest in individuals who function in society in ways that sit outside of societal norms, and a love for experimentation and ideas
is something that always drives my work. Yes. そうですね。基本的にですね、明確なテーマを、毎回掲げて取るっていうよりは、その時その時に出会うものだったりとか、臨機応変にそうですね、出会うものだとかによってだんだん変えていくスタイルなんですけども、基本的にサブカルチャー、それから、表現、自分の、表現だとか、それから、社会において、一人の人っていうか、社会全体っていうよりは、その一人一人にフォーカスをして、その人がその社会の中で、特に主流の人たちではなくって、そのマージンにいるような人たちも含めて、その個人に焦点、その人の例えば物語とかそういうことに、興味を持っています。でそれから、制作の仕方としては、そのアイディアを常にどんなアイディアがいいかっていうことを実験的に試していく方法がいつもそれを試していることです。Thank you, Kyoko. Thank you so much. And the second aspect of my filmmaking practice is more, how can I explain? More like prose as opposed to poetry. Prose? Yeah. Okay. You know, like more. Does that make sense? So you could say it has more in common with a type of journalism and documentary filmmaking. 先ほど一つは、そういう詩的な表現があるって言ったんですけども、それに、詩的に対して例えば散文みたいな感じで、もう一つの方法としては、もっとドキュメンタリーのような、客観的な視点から撮っている、作品も作っています。はい。So now I'll just talk about two examples of this type of filmmaking. This type of filmmaking, I really, so let me start again, sorry. So with this type of filmmaking, I have developed a format called the Letter From series. でその2つ目の、方法の中でも、今取り組んでいるいろんなものと並行として取り組んでいるのがこのレターフロムという、シリーズに取り組んでいます。The Letter From series means that is a documentary film I make of a specific city. Shall I stop there and then I can continue? でそれで、毎回違う都市に焦点を当てて作品をこのシリーズを作っています。So I travel to a city across the world, around the world, and the only focus I have is a very broad idea of what to cover, and that is arts, culture, and politics. このシリーズでは、そのいろんな世界中の都市に行ってその都市についての作品を作るんですけども、一つ、焦点があるとすれば、講義での、その都市のことについてなんですけれども、3つ、文化、政治、culture, politics, and Art. アート文化政治の3つがあります。So whenever I go to a city, I rather than having a fixed idea, I can then react to whatever is happening in the city and cover what is happening in the city.
で、通常ですね、その都市に行って、滞在するので、そういう漠然とこうテーマがあるんだけども、行ったことによって、例えば出会う人とか、そこに行って何かが起きたことによって、それに対しての反応として、こう作品が出来上がってくるというような形をとっています。So I've made these types of films in New Orleans, in Cape Town, in Northern Ireland, in Istanbul, and in Tokyo and Dakar in Senegal. で、今まではですね、これまではニューオーリンズ、ケープタウン、北アイルランド、イスタンブール、東京、それからダカールで、作品を作っています。Cool. And these two pictures are images from the two most recent films. The one on the top, this one is a letter from Tokyo. And the one, the one below, the one below is letter from Dakar. で上が、東京からの手紙、レターフロム東京というもので、その下がダカールからの手紙というタイトルです。The Tokyo film focuses on maybe anarchist groups, anti-fascist groups, queer politics, protest, and public space. 東京の方はですね、アナーキズムだとか、反権力の、動きとか、あとは、クイアをめぐるこう政治だとか、それからそのパブリックスペースというその概念について作品を作りました。ちょっとすいません、説明が悪くて。And the film on Dakar focuses on the contrast between the conservatism of established cultural institutions and the experimental life and vitality of young arts organizations who have temporary spaces. ダカールの方はですね、対比している2つ対比してるんですけども、1つが、大きな機関などによる、古いこう保守的な体制、それから、もう1つは若いアーティストたちが集まって、こうアートシーンを作っているような、そのすごく活発で、いろんなことをこう試しているような、そういうアートシーン、その対比を作品にしました。Okay, so now you probably know exactly what I'm going to say about the project in Sapporo, which is that I want to make a letter from film about Sapporo. ということで、今お話したことから想像できると思うんですけれども、札幌でも、こういうような、このシリーズの作品を作りたいと思っています。The small problem is I can't come to Sapporo because of the pandemic. で、この時期なので、残念ながら札幌に来ることはできないっていうことが、一つ大きな問題に今なっているという感じです。Which is why I'm asking people to help me make the film.それで、自分で撮影にしに行くことができないし、街を体験することもできないので、それで、皆さんにこう映像を札幌とか北海道に住んでいる人に映像を撮ってもらって、それを送ってもらうような、応募をしたいと思っています。So I'm asking people in Sapporo to become a camera person. ということで、札幌の皆さんにこうやってカメラマンになってほしいと思っています。What I'm asking people to do is to take their phones, their iPads, their camcorders and film
everyday film life in the city of Sapporo. 何を撮っていただきたいかっていうと、まあ、何でもスマホでも何でもカムコーダーとかでも何でもいいので、普通ビデオとかでもいいので、まあ、皆さんが暮らしている北海道とか札幌の日常っていうのを撮影してそれを送っていただきたいというふうに思っています。Then I will use this footage to put together to make a portrait of the city that I was unable to visit. But in addition to this, I will be conducting interviews with people about Sapporo as well. で、まあ、その皆さんにその日常札幌とか北海道っていうのはどういうところなのかっていうそういう映像を送っていただいた提供していただいた映像とともに、いろんな札幌とか北海道に住んでいる方って、インタビューを行って、それもこう交えて映像作品を作りたいというふうに思っています。So, you know, I was really excited to hear Susanna talking about anthropology because that's one of the things I do straight away when I go to a city. Who's an anthropologist in this city? And how can they help me ethnographically speaking, maybe? And so really, the interviews I try to conduct with people tend to fall across a few categories. So discussions about what's happening culturally in the city, like in maybe, again, with a focus on subculture. And then also what's happening architecturally, spatially in the city. And those are the kind of two entry points I begin from. And then from there, hopefully, how can I explain? Through recommendation and through indication, the investigations can come a bit more specific. So people will tell me what's happening, what I should focus on, you know, oh, you should pay attention to this phenomenon or this state of affairs. Yeah, okay, so sorry, I'll let you say one last. Yeah. ということなので、まあ、その年を知るためには先ほどスザンネさんが、文化人類学者ということでおっしゃってたのでまあ、素晴らしいと思ってなぜかっていうと各都市に行って制作を始めるときにまずは文化人類学者を探して、そこを入り口にそういう方たちを入り口にして、いろんな方をいろんな方とかなんかこう現象みたいなのをいろいろ聞いてそこから次にどういう人にインタビューしたらいいかっていうのはこうつながっていくので皆さんにいろいろレコメンドしていただきたいと思うんですけれども、まあその都市を考えるにあたって例えば文化的なこともそうですし、サブカルチャーもそうですし、それから、建築というかその街をこう形作る、まあ、インフラのようなそういう建築的なスペース、それっていうのもそうですね多分ハードとソフトっていうことも、重要なのでいろんなこう入り口からいろいろお話を伺いたいと思うので、そこからまたさらにこういう人に会ったらいいよとかこういうところ行ったらいいよっていうのを進めていただいてそれで自然にこう作品が出来上がってくるっていうような形をとっているのでぜひ皆さんも聞かせていろいろ聞かせてください。I'm conscious that I've been talking for a long time, so I'll just say two more things and then stop. So as well as these bigger conversations, I'm also really interested just in small aspects of life. So when people share films with me, it can be anything from a shot of the supermarket or someone filming themselves making some food, or Umi sent me a video clip of her in the laundromat
for loading some clothes. These are all perfect. So any footage will work for me. でそういうようにその都市のその大きな枠っていうのも、いろんな方のお話を聞きながら進めていきたいんですけども、でもそれと同時にすごく重要なのが皆さんに送っていただく映像なんですけど、それが本当に日常生活のひとときを収めたもので何でもいいです。どんな細かいことでも何でもいいので、それを送っていただきたいと。例えば海さんに、洗濯物をこう入れるところとか撮ってもらったみたいなんですけども、本当にそういう生活の一部の、ひとときとかどんなことでも構いません。なんか食べ物を作っているところとか、スーパー行った時にちょっと撮ってもらったものとか、そういうものでも何でも構いません。Okay, so the last thing to say is just to thank everybody for, I guess, talking today and telling me about what you do in your involvement with S-AIR. And thank you to S-AIR for hosting me. And to say I'm really excited about doing this project. And I hope I'm sorry, Kyoko, I'm really nervous. There's so much for you to translate. I'm really excited about the project, and also I would really like to invite you to take part in the project and to help me out and to send some footage over, or to offer some advice or some input. Anything will be helpful, and nothing is wrong. Everything is perfect. Yes. Okay. 最後にですね、本当にこういう機会を作っていただいて本当にありがたいと思ってます。で、皆さんのことについてもさっきお話簡単にしていただいて、でお話聞けてすごく良かったです。で、皆さんに本当に皆さんにこう教えていただくことはもう全然どんなことであっても自分のためになるので、ぜひ映像作品というか撮っていただいた映像をいただくこともそうですし、何か北海道のことで教えてくださることがあればどんな小さいことでもいいのでぜひ教えていただきたいですし、何かこう私のその制作の過程の中で皆さんにぜひ参加していただきたいと思うのでよろしくお願いいたしますと